Raka'at partama kulhu, raka'at duwâ' kulhu, raka'at katello' kulhu. Pokok 12 kulhu tok. Kalowar dâri masjid tanya'aghi, "Ma' kulhu kabbhi, Kèyaè?" Ghi' nyambit. Jhâ' rèngan mon kulhuna tello kalè padâ bân ngatammaghi Qur'an, kok. Aslina kèng sè ngimami ta' apal sorat kèya. Bânnè, bânnè kanto, bânnè kanto nèka. Nèka è compo' ghulâ. Bânnè kanto lo' sa'-kasa' tako' ya mbâ' molèna ghulâ. Paongghuwân, kulhu nèka mon èbâca tello kalè nèka padâ bi' ngatammaghi Al-Qur'an. Cuman, mon pas bâdâ sè dhâbu, "Oh, iyâ, mon dâ' iyâ ta' osa ngatammaghi, maca kulhu bhâi." Ompama ghânjhârân padâ sakilo, sakilo ngatammaghi Qur'an ollè ghânjhârân sakilo. Maca kulhu tello kalè ollè ghânjhârân sakilo. Kèng sè ngapallaghi, sè ngatammaghi Qur'an 30 juz nèka sakilo, sakilo emmas, sè maca kulhu nèka ollè sakilo, kèng sakilo kapas. Iyâ, papadâ, jhâ' lakona ta' padâ, kan. Mon mas'ala sakilo padâ sakilo, kèng ta' padâ. Kamma berrâ', sakilo emmas bi' sakilo kapas kamma berrâ', Bu? Emmas, iyâ padâ berrâ', Bu. Mon padâ sakilo berrâ', padâ, kèng arghâna laèn, arghâna laèn. Dhâddhi, kulhu tello kalè padâ bi' ngatammaghi Qur'an. Kèng cuman, makè padâ, nilaia ta' padâ mongghu ajunan Allah Subhanahu. Karna al-ujratu biqadri ta'bi, ghânjhârân nèka èokor kalabân bânnya'na paya. Maca kulhu tello kalè nèka padâ bân ngatammaghi Qur'an, tapè payana dhiddhi'. Sementara sè ngatammaghi 30 juz nèka payana bânnya'. Kamma bânnya'? Pagghun mon mas'ala ghânjhârânna ta'dilul Qur'an, lakar padâ bân ngatammaghi Qur'an. Tapè nilaia mongghu Allah ta' padâ. Artèna, jhâ' pas ghâbây dalil ghi' buru pas maca kulhu tok sampèyan. Ghi? Artèna bisa ngatammaghi. Kèng ompama ngajhi ta' bisa, maca kulhu ka'dinto ampon cokop orèng sè sibuk ta' bisa ngajhi Al-Qur'an. Ketika kaulâ bân ajunan ta' bisa ngajhi samporna'aghi, ka'dinto sakèng dâri bellas Allah dâ' kaulâ ajunan, mandhâr padâ bisa ngajhi Al-Qur'an. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Dhâddhi, tarawih nèka mon abit ghâllu, makè sè towa nyèmpang, kom ghâncang ghâllu sè towa ta' pernah. Ngallè ka masjid dâjâ makè bapa pernah. Mè' pernah kakè bunda jâ' la dissa cocok. Arapa, Bah? Mala' nèng mennem. Sala dâ' iyâ bâri' èkolep marè. Dhâddhi, mandhâr kaulâ bân ajunan bisa nyamporna'aghi solat tarawih sampè' ka malem tangghâl 30. Amin. Kèng sapora, ghulâ makè ngoca' sanèka, ghulâ sampè' mangkèn ghi' lo' atarawih. Atarawih dâ' remma jhâ' ghulâ mangkat ghellâ' marè abhuka langsung berangkat ka kanto nèka. Mon ta' sanèka ta' dâpa'. Jhâ' rèngan jhâu. Bhângkalan kanto nèka ghulâ ditempuh mon normal nèka 2 jam satengnga. Mangkana ta' langkong para kèyaè, para alim, para ulama, dhân ghulâ dâpa' kanto nèka lambat sampè' panyambut kèyaè ghi' buru tè'-dântè'an, bânnè kèng èntèng. Marè abhuka langsung berangkat dhân ghulâ. Kèng karna lakar mèdhânna sala jhâu, dâri compo' nèka jhâlânna rosak, akhèrra harus ditempuh 2 jam satengnga atau 3 jam. Dhâddhi ta' langkong, bânnè kèng èntèng. Aslina bânnè kèng ghulâ sè lambat, kèng sampèyan sè ka kanto ngadâ' ghâllu ghi. Sè kèng sampèyan dâteng ur-saur dhâggi' kan nyaman ghulâ ka kanto langsung. Dâpa' molè polè tar ngonè'è berkat bâriyâ. Saya'ti zamanun ala ummati, akan datang di akhir zaman, umatku itu mal Islamu illa ismuhu. Islam itu ada tapi sudah tinggal namanya. Islam itu besar, tapi Islam itu akan diadu dengan Islam sendiri. Al-Islamu mahjubun bil muslimi. Islam ka'dinto èalèngè, Islam ka'dinto èdhu-budhu kalabân Islam dhibi'. Rèng kafir nèka ta' bisa dhu-budhu Islam, Ka'. Meskipun Allah menyatakan, "Walan tardha 'ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Orang Yahudi, orang Nasrani tidak akan pernah berhenti untuk menghancurkan, tapi al-izzatu lillahi wa li rasulihi wa lil mu'minin. Kemuliaan dan kemenangan itu milik Allah, milik Rasul, milik orang Islam dan orang iman. Islam ta' kèra èpancor bi' orèng kafir, tapè ca'èpon Kanjeng Nabi, "Al-Islamu mahjubun bil muslimi." Islam nèka èpabudhu, èpaancor kalabân orèng Islam mati. Indonesia sè atokar nèka bânnè Islam atokar bi' rèng kafir. Islam atokar padâ Islam. Èngghi napa èngghi? Satunya Islam, satunya Islam. Atokar kelompok. Can sèttonga, Allahu Akbar. Cang sè dhâbuna tèmor, "Allahu Akbar." Polisi sè ngawal bingung, "Sami Allahu liman hamidah," ko'. Lha sèra nèka, mon bânnè moso ghulâ bân sampèyan, mangkana jhâ' endâ' èaduk. Ghulâ bân sampèyan kan èaduk bâdâ Islam, ma'. Èngghi napa èngghi? Yang Ahlus Sunnah wal Jamaah èaduk kalabân Muhammadiyah. Ketika apasa ta' padâ, akhèrra èpor-komporè. Ri'-bâri'eng ngapasa sèttonga nganam arè Sabto Muhammadiyah, ghulâ bân sampèyan yang NU nganam arè Minggu. Akhèrra, yâ, ta' kèra bhendher kabbhi bâdâ sasana. Can sèra, sè apasa nganam Sabto nèka bhendher, karna ngèrèng hisab, padâ rèntèngnga. Sè apasa arè Minggu ghulâ bân sampèyan bhendher. Karena memang mengikuti hadis Rasulullah menyatakan, "Sumu li ru'yatih." Kalau mau berpuasa harus menunggu hilal. Kita nunggu isbat. Dhâddhi sè apasa arè Sabto nganamma bhendher, sè apasa arè Minggu sè nganam bhendher, sè ta' bhendher sè lo' apasa rowa. Dhâddhi mon padâ apasa jhâ' atokar. Paham iki? Yang trawiyâ delapan, bâdâ hadis, yâ. Sè trawiyâ empa' sampèyan mennem bân witir, mennem bhâjângan, otabâ 11 raka'at. Nèka bâdâ hadis Siti Aisyah. Kaulâ bân ajunan sè 20 raka'at. Bhendher bâdâ hadis Sayyidina Umar. Akhèrra pas èbentru' nèka. Lha sampèyan trawiyâ 20 nèka noro' sèra, Ka'? Noro' Sayyidina Umar. Bu sampèyan nèka aslina noro' Sayyidina Umar napa noro' Kanjeng Nabi? Mon pertanyaanna sanèka seakan-akan Kanjeng Nabi bân Sayyidina Umar nèka samosowan. Kan èngghi. Noro' Sayyidina Umar napa noro' Kanjeng Nabi? Lha mè' sanèka pertanyaanna nèka nyamana ngaddu Kanjeng Nabi bân Sayyidina Umar. Lha, ghulâ toman tanya'aghi, ghulâ toman ngajhâr neng sèttong kampus, keluar, ètanya'aghi sèttong bi' mahasiswa, "Pak, sampean itu kalau tarawih berapa?" "Kalau Rasulullah tarawih itu 11 rakaat karena ada hadis Siti Aisyah." "Sampean berapa?" "20 rakaat." "Lah, itu ikut siapa?" "Ikut Sayyidina Umar." Pas atanya ka ghulâ, "Sampean nèka noro' Kanjeng Nabi napa noro' Sayyidina Umar?" Bi' ghulâ jawab, "Saya itu ikut Sayyidina Umar." "Loh, berarti ta' noro' Kanjeng Nabi?" "Bâ, ghulâ noro' Sayyidina Umar kèng marghâ atoro' Ghustè Kanjeng Nabi. Karna Kanjeng Nabi sè makon, ghulâ bân sampèyan ma'lè atoro' sahabat." Arapa cengngeng, bhâi? Bân jhâ' sampèyan cengngeng nèka napa ngartè napa kèng ta' paham? Oh, ta' paham la obu' lèkas marè ka èngghi. Kon pas èbâli polè, mello ghulâ dhâggi' èngghi. Dhâddhi kaulâ bân ajunan noro' Sayyidina Umar itu karena mengikuti baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Ashabi kan nujum." Sahabat-sahabatku itu bagaikan bintang-bintang. "Bi ayyihim iqtadaitum, ihtadaitum." Dengan sahabat yang mana kamu ikuti, kau akan mendapatkan petunjuk. Sayyidina Umar nèka ta' dhân-bâdhân, Bapak Ibu. Atrawi nèka ta' dhân-bâdhân. Mon Sayyidina Umar ka'dinto atrawi 20 raka'at, nèka ca'èpon ulama, Kanjeng Nabi pastè atrawi 20 raka'at. Apa-napa? Sayyidina Umar ka'dinto palèng pantang ngalako sè kalakowan ka'dinto ta' èkalako bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Sampè' Sayyidina Umar dâ' ka Hajar Aswad ka'dinto toman adhâbu, "Ya Hajar Aswad, laula ra'aitu Muhammadan qabbalaka ma qabbaltuka." Jhâ' sakènga sèngko' ta' nèngalè Kanjeng Nabi nyèyom kakè, billahi engko' ta' nyèyom ka kakè. Artèna napa? Sayyidina Umar itu tidak akan melakukan sesuatu kecuali Rasulullah melakukan. Dhâddhi mon Sayyidina Umar trawi 20, ta' osa mang-mang polè, sampèyan nèka pastè bhendher. Kajhi Sayyidina Umar ta' kèra abâi-ghâbâi, karna Sayyidina Umar ka'dinto ngalako kalakowan sè kalakowan ka'dinto èkalako bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Bhunten, Sayyidina Umar nèka abâi-ghâbâi. Buktèna Sayyidina Umar ka'dinto adhâbu, "Ni'matul bid'ah hadhihi." Saghus-bhâghussa bid'ah, saghus-bhâghussa abâi-ghâbâi, hadhihi, arèya bhâjâng tarawih rè. Sè èbâi-ghâbâi nèka bânnè tarawina. Tapè jumlana èpapolong sèttong masjid, itulah yang dibuat-buat oleh Sayyidina Umar. Pada zaman Kanjeng Nabi nèka firqah bâdâ è lao', sakalompo' bâdâ è dâjâ, sakalompo' bâdâ è tèmor. Ketika zamanna Sayyidina Umar, bi' Sayyidina Umar ka'dinto èpapolong sèttong masjid, aberjamaah kabbhi sèttong ngèmamen abhâjâng tarawih areng-sareng. Sè èkoca' ni'matul bid'ah hadhihi, saghus-bhâghussa abâi-ghâbâi arèya, bânnè tarawina sè abâi-ghâbâi, mapolong sè dhimèn zaman Kanjeng Nabi tarawih car-bencar, pas èpapolong berjamaah sèttong masjid ka'dinto sè ènyamaè ni'matul bid'ah. Mangkana, coba sampèyan baca, ada sebuah kitab yang ditulis oleh Kiai Haji Qayyum Lasem. Ada namanya kitab nèka pakai bahasa Indonesia, judulnya Ternyata Tarawih Itu 20 Rakaat. È ka'dissa' dijawab secara tuntas bahwa tarawih itu adalah 20 sesuai yang dilakukan oleh Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sè èkoca' bid'ah ka'dinto bânnè tarawina. Mas'ala kèng panjhennengngan ta' kasokan abhâjâng 20, mampuna abhâjâng nèng bâllu', ya torè. Kèng sè 20 jhâ' bâ'-jhubâ'aghi. Paham ènggi? Bhunten, tarawih nèka sampèyan du raka'at kèngèng, pa' raka'at kèngèng. Ènggi. Otabâ sampèyan ka'dinto noro' imam-imam dhimèn kona, ka'dinto bâdâ sè atarawi sampè' 100 raka'at. Ya, mencret. Jhâ' rèng 20 raka'at bhâi molè mènta èdhâ, ampon. Ènggi napa ènggi? Kalau mampunya sampèyan nèka pa' raka'at, empa' bhâjâng, empa' raka'at du kalè salam, ya torè. Bâllu' raka'at, pa' kalè salam, ya torè. Mampu 20 raka'at, 10 salam, ya torè. Sè penting jhâ' patang calè padâ Islam. Kaulâ setiap pengajian selalu ngabâlâ, lakar Islam nèka ta' kodhu padâ. Sè penting bhungkana ka'dinto sèttong. Syahadat, sholat, pasa, zakat, haji. Kor sè lèma' nèka padâ nèka tarètan. Mas'ala can ghi' bhuru tarawina ta' padâ, sèttongnga sobbhuna akonot, sèttongnga ta' akonot, nèka bhunten ta' sampè' dhâddhi lan-jhâlân naraka karna padâ bâdâ hadissa, padâ bâdâ dalilla. Paham? Jelas? Pon, saya ulangi. Saya'ti zamanun ala ummati. Akan datang nanti zaman kepada umatku, Islam itu hanyalah tinggal nama. Islam mabâdâ, ajhârânna bâdâ, orèng aghâma Islam, kèng lakona ampon ta' patè Islam. Mangkèn nèka ampon bânnya' è man-ka'dimman, Ka', kèng mon è Madhurâ, alhamdulillah, è Madhurâ ka'dinto 100%. Makè la koranga ka'dinto palèng 99,9,9 nèka Islam kabbhi. Amin, kote. Allah, lem-malem cengngeng. Mate pa' karèng apa dinna' rèya? Lamon jhâ' anyama rèng Madhurâ. Rèng Madhurâ nèka tadâ' sè lo' abhâjâng, Ka'. Ènggi napa ènggi? Abhâjâng kabbhi rèng Madhurâ nèka. Ramadan, adâ' rèng Madhurâ sè lo' apasa Ramadan. Mon ta' parcajâ, tèngghu lagghu'. Ta' kèra bâdâ ngakan. Ya tao mon dâ' orèng. Yang ki kaulâ bân sampèyan, "Kunna nahkumu bidh-dhawahir wallahu yatawallas sarair." Kaulâ bân sampèyan ngokomè dhahir saos. Ènggi napa ènggi? Mon ro' dhaèra Madhurâ nèka ka'dimma, Pamekasan kaulâ lèbât, ghellâ' dhân kaulâ pangghi lèbât. Dhân kaulâ ghellâ' entar dâ' ka dhân Maki Musleh Adnan. Dhân kaulâ lèbât è dhaèra Pamekasan kottha. Alhamdulillah, bârung nèka notop kabbhi sè juwâl dhâ'ârân nèka ètotop kabbhi. Ternyata bâgiyân sè ngakan lèbât èrèng maso' ka dâlem nèka. Bâh, kaulâ ta' abhendherraghi bârung nèka mokka' è dâlem è lowar ètotop, bhunten. Kèng mon orèng alako kasala'an ghi' tek-ngètek, nèka berarti ngarghâi tarètan sè apasa nyaman. Kèng mon sè ta' apasa ngakan ghi' tek-ngètek ta' èpatao, nèka aromasa jhâ' abâ'eng sala. Orèng alako sala nèka mon aromasa jhâ' sala, nèka bhendher. Bânnè sè ta' apasa sè bhendher. Alako sala, aromasa jhâ' abâ' sala. Mè' ètemmo jhâ' aromasa sala, ngakan ta' èjhâng papaddhâng. È Sorbhâjâ, biyasa roko' nèka yang-sèyang. Ngakan nèka biyasa è Madhurâ. Adâ' sè ngakan dhâng-paddhâng nèka. Mon ngakan ngètek ghellem romana kabbhi. Sala! Kèng ngako berarti jhâ' abâ' sala. Mè' ètemmo jhâ' ngako, ta' dhâng-paddhâng, ta' dhâ-ngadhâ ka orèng bânnya'. Nèka berarti aromasa jhâ' abâ' sala. Orèng sala, kèng ngako jhâ' sala, insyaallah lebbi ghâmpang èberri' hidayah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Lah, di Madura itu, mon mas'ala Al-Qur'an, abu, adâ' sè ta' ngajhi Qur'an nèka. Mala mon sè nyamadarusan, kanto nèka sampè' malem, alhamdulillah. Mon mas'ala haji umroh, bu, mangkèn nèka umroh, haji kèng polana macet du taon dhi' bâri'. Mon è Bhângkalan nèka adaftar haji nèka mangkèn nangghin adhânte' saghâmi' taon. Dhâddhi mon sè terro hajiyâ nèka budiyân omor dhâng-seddheng, rembi' langsung daftarraghi. Bâjâ saghâmi' taon mangkèn. Dhâddhi mon pas omor saghâmi' sè adaftar, omor 50 sè mangkat budiyân nèka. Mon pas omor 40, tako' jhârângkong sè entar orèngnga matè la nèka. Mè' bisa antri ca' abidhâ ghâllu, sakèng dhâri bânnya'na orèng sè ibadah haji mangkèn, sampè' kuota haji itu membludak, è ka'dimma Madhurâ. Mangkana Madhurâ nèka mangkèn mon haji nèka bânnya' sè adaftar ka Malang, bânnya' sè adaftar dâ' ka Bali. Kenapa? Kuotanya di Bali itu masih sedikit, cuma nunggu 3 taon, cuma nunggu 4 taon. È Madhurâ, saghâmi' taon. Nèka dhi'-bâri' ghi' Covid Bhângkalan. Mangkèn, bisa saja sudah 30 tahun adhânte'. Mon sampè' 30 taon, ana' sampè' akompoy èngghi. Pramèla ka'dinto, untuk è Madhurâ torè asokkor ka Allah, ghulâ bân sampèyan èjâgâ bi' Allah, èpadhâddhi orèng salamet, mandhâr terrosa salamet. È lowar Madhurâ bânnya' orèng ka'dinto, Islamma coma karè asmana, lakona ta' sesuai kalabân Islam, è Madhurâ ya Allah ghi' èjâgâ, mandhâr terrosa èjâgâ, sehingga kaulâ bân ajunan termasuk dhâddhi orèng sè samporna. Amin, Allahumma. Yang kedua, kata Rasulullah, "Wal Qur'an illa rasmuh." Dan Al-Qur'an itu di akhir zaman hanya tinggal tulisannya. Qur'anna bâdâ, kèng sè maca Qur'an nèka tadâ'. Atau yang baca Al-Qur'an itu ada, tapè sè ngamallaghi Al-Qur'an ka'dinto tadâ'. Mangkana ca'èpon Allah dalam Al-Qur'an, "Tsumma awrathnal kitabal ladzina istafaina min ibadina, faminhum zalimun li nafsihi, wa minhum muqtasid, wa minhum sabiqun bil khairati bi idznillah." Sabâgiyân orèng-orèng sè èberri' Al-Qur'an, sè ètoronè kètab, ka'dinto bâdâ tello' bâgiyân. Sè partama, zalimun li nafsih. Tao halal, tokang haram, sè halal ta' èkalako, sè haram èkalako. Sè partama nèka kalompong wâng-ghuwâng. Onèng wâng-ghuwâng sampèyan? Napa wâng-ghuwâng? Mon bârâ' tamanco' pas èoler kassa'. Napa nyamana kassa'? Èngghi la ka'iyâ nyamana pokok, ghulâ ta' onèng. Faminhum muqtasid. Kelompok yang kedua, ada orang yang dalam kondisi di tengah-tengah. Pangajiyân, neng dâ'-adâ'. Dâusan, ngala' mik dâ'-adâ'. Bâdâ kèyaè, nemmonè. Bâdâ orkes, ajogèt. Kabhâghus endâ', kajhubâ'. Nah, nèka kalompok lala' nèka. Cendhul èyentari, tamancit èyentari. Kalompok, mangkana ca'èpon ulama, "Minas su'bi iqna'udz dzubab anna az-zuhura ajmalu minal kumamah." Kalakowan sè palèng malarat ka'dinto, aberri' tao dâ' ka lala' jâ' kembhâng nèka lebbi bhâghus ètèmbhâng kas-rakas. Mon wâng-ghuwâng ta' heran, èbâ' ka roti abâli ka tamanco' polè, jâ' lakar ngakan tamanco' roti lakar bânnè kakananna ghi. Èngghi, mon orèng kafir, orèng kafir ta' abhâjâng, patot, jâ' lakar la kafir. Kèng mon orèng Islam, onèng jâ' bhâjâng nèka wajib, mon ta' abhâjâng ka'dinto, "Man tarakas sholata muta'ammidan faqad kafara jihara." Meskipun hadis ka'dinto menurut pendapat sè mu'tamad lo' kafir, tapè orèng sè ta' abhâjâng ka'dinto ollè patè'è halal dârâna, kèng ta' kafir, selama atèna ghi' iman. Cuman, onèng bhâjâng wajib tapè ta' abhâjâng. Tokang jâ' ngèco' ta' ollè tapè tadâ' karèna pa-apa. Berarti ka'dinto kelompok sè nomer duwâ', zalimun li nafsih wa minhum muqtasid. Sè nomer duwâ' ka'dinto dhing-seddhing kajhubâ' endâ', kabhâghus. Lah, yang nomor tiga, sabiqum bil khairat. Sè nomer tello' orèng sè maos Al-Qur'an, ka'dinto sabiqum bil khairat. Ghus-bhâghusân. Bân tatangghâ jhung-ngejjhungan jhung saèyan, insyaallah teppa' ka orèng ka'dinto sè hadir mangkèn. Amin, Allahumma. Mon bânnè kèng marghâ sampèyan bhâghus, anu napa abâdâ'aghi Nuzulul Qur'an, jâ' biayana rajâ nèka, sè abâdâ'aghi masjid. Mon masjid tuan rumana tadâ'. Mon tadâ' tuan rumana, berarti sampèyan tuan ruma kabbhi. Mon sampèyan tuan ruma, berarti sampèyan kodhu nyombhâng. Èngghi napa èngghi? Aberri' napa ta' aberri'? Majâr napa ta' majâr? Ah, kor la nyambit makè ta' aberri', padâ itu. Dinah makè ta' nyombhâng, pokok sè penting entar kabbhi, kan berkat ollè empa' dhâggi'. Lah, ketika ajunan hadir untuk amolja'aghi Al-Qur'an, ajunan èpakon nyombhâng malem mangkèn sampèyan mowang bâkto, insyaallah sampèyan maso' kalompok sè nomer tello'. Ponapa? Sabiqum bil khairat, jhung-ngejjhungan lako bhâghus. Mandhâr bi' Allah, sadhâjâ sè èkalako malem mangkèn dhâddhiyâ nilai ibadah mongghu Allah sè ètarèma, sehingga kaulâ bân ajunan termasuk dhâri kelompok orèng-orèng sè salamet. Amin, Allahumma. Dhâddhi, Qur'an ka'dinto, Bapak Ibu hadirin, èbâca ka'dinto ollè ghânjhârân al-muta'abbad bi tilawatihi. Ngalako èssèna Al-Qur'an ka'dinto ghânjhârân sè laèn. Mangkana kaulâ bân sampèyan orèng Islam, Qur'an ka'dinto èbâca penting, èkalako lebbi penting. Sampè' lambâ' bâdâ dhâbu, "Kalamun qadimun la yumallu sama'uhu, sama'uhu, tanazzaha an qauli wa fi'li wa niyati. Amin ya Allah, Allah, amin ya Allah." Kalamun qadimun la yumallu. Kalamun qadimun. Dhâbu sè sanget kona. La yumallu, sè ta' toman busen, sama'uhu, mèrengngaghi Al-Qur'an. Dhâbu sè palèng awwal ka'dinto adâ' dhâbu sè lebbi awwal dhâri Al-Qur'an. Karna Qur'an ka'dinto meskipun ètoronnaghi è zamanna Ghustè Kanjeng Nabi tangghâl 17 Ramadan, ka'dinto sè ètoronnaghi dhâri langngè' dhunnya dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Mon sè ètoronnaghi dhâri Allah ka Lauhil Mahfud, ka'dinto ghi' zaman azali, alam ghi' tadâ', dhunnya ghi' adâ', Qur'an nèka ampon bâdâ. Mangkana Qur'an ka'dinto toron tello kalè, bâdâ at-tanazzulul awwal, bâdâ at-tanazzulus sani, bâdâ at-tanazzulus salis. Qur'an toron sè partama dhâri Allah dâ' ka Lauhil Mahfud. Qur'an toron sè nomer duwâ' dhâri Lauhil Mahfud dâ' ka langngè' dhunnya atau Baitil Izzah. Sè nomer tello', Qur'an nèka toron dhâri Baitil Izzah dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, ka'dinto ampon toron katello kalèna. Dhâddhi, dhâbu sè palèng kona, sè laèn ghi' tadâ' adhâbu, sè laèn ghi' tadâ' metto sowara. Allah ampon adhâbu dâlem bentuk Al-Qur'an, bila kaifin wala sautin wala harfin. Kèng coma dhâbuna Allah ka'dinto ta' bisa èpèkkèr kalabân manossa, karna dhâbu ka'dinto, dhâbuna Allah sè nyama Al-Qur'an, carana manossa ta' onèng, ta' ngangghuy sowara, jhughân ta' ngangghuy huruf. Lha, Qur'an kassa' ma' bâdâ huruffa. Qur'an ka'dinto mè' bâdâ tolèsanna, ca'èpon dhâbuna Allah tadâ' sowara, ca'èpon dhâbuna Allah tadâ' huruffa, ca'èpon ulama. Dan kaulâ toman ngajhi kètab nyamana Takrirat, è kètab Takrirat nèka èjellassaghi bahwa Qur'an mangkèn sè bâdâ tolèsanna, èbâca bâdâ sowarana, itu adalah madlulnya. Madlul itu adalah penampakan dari Al-Qur'an. Mon Qur'anna dhibi' ka'dinto bhunten ta' aropa sowara, bhunten ta' aropa huruf. Bi' ulama èghâbây conto, kaulâ bân ajunan kan apal Fatihah è otek, ta' ènggi? Fatihah sè bâdâ è otek nèka napa abentuk sowara, napa abentuk huruf? Lo' atu-bentuk. Dâ' remma carana? Ta' onèng, kèng la bâdâ Fatihah. La, kèng ketika èpakalowar ka lèsan, "Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim." La, nèka madlul namanya. Jhâ' sakènga senter, mon sè asli senter bâdâ è dâlem bâddhâ, kassa' sè tèra' mangkat kassa', itu adalah madlulnya. Al-Qur'an aslina bâdâ è otek kaulâ bi' sampèyan asempen. Sè kalowar ka colo' nèka hanyalah penampakannya. Mangkana mon bâdâ rèng atanya, "Ca'èpon dhâbuna Allah tanpa huruf, tanpa sowara?" Anèng Qur'an mè' bâdâ huruf, bâdâ sowarana. Sè metto huruf, sè metto sowara ka'dinto madlul, penampakan Al-Qur'annya, bukan Al-Qur'an aslina. Aslina Qur'an nèka ta' osa sè Al-Qur'an sè Lauhil Mahfud. Sè bâdâ è otek bhâi adâ' huruf, adâ' sowarana. Kèng pan èmaos kalowar huruf ka lèsan. Dhâddhi, napa ta' paham, parlo kilès nèka. Macem pas bingung kabbhi. Kilès nèka, pon. Pon, sè ulangi. "Kalamun qadimun la yumallu," kalimat sè palèng kona, "la yumallu sama'uhu," èlang-ulang Qur'an ka'dinto ta' sen-busen. Qur'an nèka mon èulang busen napa bhunten? Busen napa bhunten? Ibu-ibu muslimat kalau baca Yasin Fadilah, surat Yasin ka'dinto èulang èli-bâli, busen napa bhunten?